Гьали бирдагъы хабар. Шолай биз бу хабарлардан не дарс алабыз? Бир затны, гьарам затны къоягъан заманда юрегибиз шулай хабарланы эшите турса, юрегибиз токъташажакъ. Аллагьу Таала бизин бошуна къоймажакъ ва Аллагь бизге биз къойгъан затдан яхшысын да бережек деп. Сюйсе дюньяда берсин, сюйсе женнетде берсин. Она гьана Фирдавс. Къайсы яман? Биринден бири яхшы. وأخرج ابن عساكر من طريق محمد بن إسحاق بن الحارث عن المسيب بن واضح عن عيسى بن كيسان عمن حدثه عن عمير بن الحباب السلمي. Гьасили, Умайр деген гиши хабарлай. أسرت أنا وثمانية معي في زمان بني أمية. Бани Умайя деп бир бусурманланы башчыланы заманы, Бани Умайяланы вакътисинде мен де ва мени булан бирче сегиз адамны къайтарып пленге тутулдукъ, туснакъгъа. فأدخلنا على ملك الروم. Къайтарып шо римлени башчысы, шону янына гирдик. فأمر بأصحابي. Шо башчысы буюрду дей, мени ёлдашларымны уруп башларын гесигиз деп. فضربت أعناقهم. Шо сегиз де адамны башын гесди дей. Къайда гёргенсиз, гьали алда эсгерилген хабарда йимик, душманланы, гел, сени башчы этемен, гел, сени, сагъа къатыным, къызымны беремен деп айтып къайда гёргенсиз? Шончакъы да бусурманлар оьзлени арив гёрсете болгъан, шолар шо адамланы тас этме сюймей болгъан, шо бусурманланы шо адамларын оьзленики этме сюе болгъан, бола-бола туруп, оьлтюрме жалко болгъан шончакъы да. Оьлтюре принципге барып. ثم إني قدمت لتضرب عنقي дей. Умайр айта, сонг мени гелтирди дей. Тогъузунчу адам гьали, уруп башын тюшюрмеге. فقام إليه بعض البطارقة. Батарикъа деп айта пачаны къырыйындагъы лап заммары, вазирлери. Туруп бирлери, فلم يزل يقبل رأسه ورجليه дей. Пачаны башын оьбе, аякъларын оьбе, ويطلب إليه, тилей башчыгъа. Магъа бер, шо адамны магъа бер деп. Не даражада адам тилей, аягъын оьбюп, башын оьбюп, шо адамны, нечик о адамны абур этме тарыкъ о адамгъа. Шончакъы да герти адам бар, шу сегиз де адам оьлгенлери, шу да герти адам, шуну мен магъа ювукъ адам этейим деп, бириси къырыйындагъы башчыны шогъар дамагъы чыкъгъан. فانطلق به إلى منزله. Пача да, яхшы алайса деп, бугъар берген шо адамгъа, къойдум сагъа деп, тогъузунчусун. Алып мени де уьюне гетди дей. فدعا ابنة له جميلة. Субгьаналлагь, бариси де бизге къызлардан аявлу зат ёкъ, къызлардан абурлу зат ёкъ. Булар къызларын бир, не билейим, бир наркотик, анаша йимик къоллай. Бу да чакъырды оьзюню къызын. فقال لي, тек мунда бу айтды бугъар: هذه ابنتي, шу мени къызым, أزوجك بها, сагъа эрге беремен, малымны да сагъа пайлайман деди. Бир сыйлагъа йимик. وقد رأيت منزلتي من الملك, сен билесен чи, пачаны янында мен нечик абурлу адамман, простой адам тюгюлмен, яхшы бай адам болма герек пачаны янындагъы адамлар. Сен ону гёрдюнг чю дей. Тек къайтара, فادخل في ديني, бир затым бар, диниме, бизин христиан динге гир дей. Дагъы айтма заты ёкъ. Сагъа не сюйсенг этейим дей. فقلت, мен айтдым дей, Умайр айта: ما أترك ديني لزوجة, мен динимни гьеч къатынгиши саялы да, ولا لدنيا деген, дюньяны бир заты саялы да, дюнья саялы да къоймайман. فمكث أياما, шу да шо кюйде нече гюнлер къалды. فدعتني ابنته, къызы бир гюн, бир гече чакъырды мени, гел деп, оьзюню бир айрыча бавуна. فقالت, о къызъяш айтды: я, атам айтагъан затдан сени не гери ура, не уллу бек къатгъансан? Булай насип кимге бола? فقلت, мен айтдым дей, къайтарып огъар да: ما أترك ديني, мен динимни къоймайман къатынгишиге де, гьеч дагъы бир затгъа да. قالت, о заман о къатын, къыз айтды: «Бизин яныбызда къалып турма сюемисен?» — деп айтды дей. Оьлтюрмек ёкъ, просто яшап шунда турма сюемисен? Яда буса оьзюнгню шагьарынга барма сюемисен? فقلت الذهاب إلى بلدي، إلى بلادي, мени шагьарларыма барма сюемен деп айтды. قال, о заман о къыз айтды. فأرتني, гьа, бу айта, Умайр айта, فأرتني نجما في السماء, о къызъяш магъа кёкде бир юлдузну гёрсетди дей. وقالت لي: سر على هذا النجم بالليل. Шо юлдузгъа гёре юрю, шо сени шагьарынга багъып, шо якъгъа багъып баражакъсан. واكمن بالنهار, гюндюз яшын, гиши гёрмес сени гетип барагъанынгны. فإنه يبلغك إلى بلادك. Шо юлдузгъа гёре гече юрюп турсанг, сени шагьарынга етишдирежек деп. Магъа сонг ашамлыкъларым, о ёлгъа не зат тарыкъ, бар затны да берди дей бу къыз. وانطلقت فسرت ثلاث ليال. Уьч гече шолай юрюп, гюндюз яшынып турдум дей. فبينما أنا اليوم الرابع, дёртюнчю гюнде, مكمن فإذا الخيل, яшынып турагъан заманда бир ерде къайтара бир атланы тавушу гелди дей. فقلت, мен айтдым дей оьз-оьзюме, طلبت, гьа, мени артымдан гелген ошай гьали пача йиберип. فأشرفوا علي, олар магъа чыкъды дей, فإذا أنا بأصحابي المقتولين, шо мени оьлген сегиз де ёлдашым бар эди. على دواب, бир гьайванда. ومعهم آخرون على دواب شهب, дагъы да башгъалары бар, от ялын йимик ялын чыгъагъан бир дагъы гьайванлар бар. قالوا عمير, Умайрмусан деп айтды. قلت, мен айтдым, عمير. فقلت, о заман мен айтдым дей, أوليس قد قتلتم, а сиз оьлтюрюлмедигизми дагъы деп. قالوا بلى, оьлтюрюлдюк, ولكن الله, Аллагь сююнч берген шагьитлеге ва олагъа изну берген Умар бин Абдул-Азизни. Умар бин Абдул-Азизни билесиз чи? Ким болгъан? Халифа болгъан. Бешинчи адилли халифагъа санала деп айта. Абубакр, Умар, Осман, Али, Умар бин Абдул-Азиз деп. Шо гечинген, шогъар жаназагъа Аллагьу Таала бизге изну берип, изну тилеген, шогъар жаназагъа барабыз деди. Саад бин Муазны хабарын охудукъ чу, Аллагьны малайиклери де геле жаназагъа деп яхшы адамгъа. Умар бин Абдул-Азизге де гёресен, муна гьана, малайиклер де, гьатта шагьитлер де жаназагъа геле. فقال لي بعض الذين معهم, олардан бириси магъа айтды дей, къолунгну магъа узат гьали, гьей Умайр, деп. Къолумну узатдым дей, فأردفني, алып къап деп, шо оьзлер минген гьайванны артына миндирип къойду дей. Сонг бир аз заман ёлгъа чыгъып юрюдюк. Шонда бир атылгъандай йимик бир зат болду. Мен оьзюмню уьюмню янына, жазира деп айта, бир оьзен ягъагъа тюшюп къалдым дей. Магъа бир де зарал болмагъан кюйде деди. Шу да не затны англатды бизге? Аллагь учун ким не затны этсе, Аллагьу Таала бош къоймай. Сонг да къарагъыз, Умайргъа берген даражагъа къарагъыз бу ерде. Оьлгенлени гёрмек болуп болагъан зат тюгюл деп айта тюгюлмю? Аллагь сюйсе, шо да бола. Ну, гёрюп тура чы, муна гьана Умайр оьзюню оьлген къардашларын гёрюп тура. Аллагьу Таала гьал берсе, даража берсе, иманы герти болса, шагьитлени де гёре, малайиклени де гёре. Усайд бин Гьудайр деген асгьабаны хабарлай эдик чи. Гече Къуран охуй эди. Кёкде чыракълар йимик ярыкълардан толгъан эди. Эсигизде бар чы хабары. Малайиклер, Усайд бин Гьудайр Къуран охуйгъангъа малайиклер тынглай болгъан, гелип кёкден. Шончакъы да Къуран булар малайиклени арасында дей. Шу ерде ким Къуран охуй буса, шонда малайиклер гелип Къурангъа тынглай дей. Расулуллагь не деди Усайдгъа, радияллагьу ангьу, асгьабагъа? Эгер сен шу гече токътамай гюндюз болгъунча охуп тургъан бусанг, деди. Баягъы бу, я не зат ярыкълар экен, баягъы аты байлангъан, чувула болгъан, гьалак бола болгъан, баягъы малайиклени гёрюп, о да ажайып зат чы да, атгъа необычный зат. Баягъы намазын бёлюп гёрюп къалгъан. Артда шо ярыкълар оьрге багъып гете туруп гёрюнмейген болгъан. Расулуллагь айтгъан Усайдгъа, барып эртен хабарлагъанда, шулай гьал болду магъа дегенде, бёлмей охуп тургъан бусанг, къалгъан бары да халкъ да гёре эди, малайиклер гетмей туражакъ эди деген. Гелген сонг, тынглап, бёлмей гетмей туражакъ эди деген. Ондан не англашыла? Малайиклени де абур этмеклиги Къурангъа, къоюп гетип къалмай, тынглама башлагъан сонг. Усайдны да Аллагьны янында нечик уллу даражасы бар, малайиклени де гёрген. Бирдагъы зат англашыла. Биз гёрмесек де, гёргенлер бар чы, инамлы адамлар. Биз юрегибизде токъташма тарыкъбыз, биз Къуран охуй бусакъ, биз зикру эте бусакъ, бизин булан да шо малайиклер бар. Тек биз оьзюбюзню бираз нафсибизде пердев, гюнагьларыбыз кёпге гёрюп болмайбыз. Амма оьзлер бизин гёре. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге насип этсин, я Аллагь, Аллагь учун таза гьалланы. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.